Halo teman-teman, selamat datang di Dev Elektro. Jumpa lagi bersama saya. Kali ini saya ada Aura Studio 2 dari Harman Kardon. Ini kerusakannya itu mati total, tidak ada respon sama sekali ya. Nah, oke, kita coba langsung colokan adapternya. Jadi ampere meter tidak jalan sama sekali. Tekan tombol powernya, juga tidak ada respon. Oke, masih sama saja ya. Ini sekarang saya akan bongkar dulu unitnya karena agak ribet bongkarnya, jadi saya akan skip videonya. Oke. Nah teman-teman, jadi inilah penampakan mesin dari Aura Studio 2. Dan sekarang akan saya cek dulu bagian pin ini. Nah di sini sudah ada tulisannya VCC 3,3 5 volt. Sekarang saya akan pasang dulu konektornya yang ke sebelah sini, dan saya akan lakukan pengukuran secara umum dulu. Oke, biasanya tegangan standby yang sering hilang. Oke, colokkan adapter. Oke, sekarang kita akan cek ya teman-teman. Taruh di sini aja, kurang terlihat ya. Nah oke, sudah terlihat. Oke, dan sekarang kita akan cek pinnya satu persatu berdasarkan petunjuk yang ada di mainboardnya, papan yang warna putih. Oke, kita letakkan satu di ground di pin 16. Kita ukur sebelah sini. Oke, tegangan standby ada. Lalu kita akan ukur di bagian PCC dulu. Oke, ada 18,2. Oke, tampaknya ini kerusakannya ada di mesin yang atas ya, yang warna hijau. Oke, mungkin ini akan lama ya prosesnya. Saya akan coba cari-cari dulu di mana letak permasalahannya. Nanti videonya akan saya update lagi. Saya harus cek satu persatu komponennya, dari kapasitor, MOSFET, dan lain sebagainya. Nah jadi sudah ketemu ya permasalahannya itu di STM32 ini sebagai microcontroller. Tadi saya sempat cek beberapa kapasitor yang ada di dekatnya itu short, terhubung singkat. Jadi saya lakukan penggantian dengan mesin ini. Oke, copotan. Jadi saya tukar. Tadi sudah sempat saya tes sebentar, sudah mau hidup, dan sekarang akan saya pasang untuk tes lagi. Semuanya sudah terpasang. Nah, sudah hidup normal ya. Kita lihat di ampere meter 0,13. Udah mau standby ya. Nah, matinya juga udah normal ya. Di tahap selanjutnya saya akan melakukan perakitan kembali untuk nanti dites suara dan tombol kontrol dan LED-nya. Oke. Dan videonya akan saya skip juga ya karena lama dan ribet pasangnya, harus hati-hati. Dan jangan lupa setelah kita
kita ganti IC, sisa-sisa fluk dibersihkan agar rapi ya. Nah, jadi inilah Aura 2 yang sudah dirakit kembali. Sekarang langsung kita tes. Tekan tombol. Oke, LED-nya menyala. Sekarang kita akan tes dulu ya. Tadi saya sudah sempat connect. Nah, Bluetooth-nya udah connect. Kita play musiknya. Oke. Oke teman-teman, terima kasih banyak yang sudah menonton video ini sampai akhir. Mohon dukungannya untuk subscribe dan share video ini. Terima kasih banyak yang sudah support, dan sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.